Etia machli banabo. Now I'm going to cook fish. Etia tel gorom hoise, etia tel olop he dalibo. Nohoile tel waste ho jai na, etu pra olop he dalibo. Fish dalibo. Medium flame te pra banabo. Flip kuri dibo. Etia toh duita side te bi fry kuri loise. So, etia ulai dibo. Green cover tu kinika ulabo dikhai dibo. Enika. Green cover tu enika ulabo. Enika ulai kena, we have to remove this hard one. Iman bhal pra clean kuribole napare na. Etu pra etu la chew kuri kena etu hard part tu philai dibo na. Pakai kena etu khabo aro hard part tu philai dibo, consume nakuribo. Masala fry kuribo. To etu machli fry kura la tel, oil tu naphilabo. Iman dalibo tel. Tel garam hoise, panch phoron dalibo. Aro mustard seeds, onion, tu soft hoise, olop brown hoise, to etu lasun aru garlic paste dalibo. Etia add kuribo green chili, king chili bi ekta dalise. Namak duita spoon. Chili bi soft hoise, etia tu tomato add kuribo. Lid bon kuri dibo, stir kuri kena. Dhania powder dalibo. Hoise, etia tu gas off kuri dibo. Rest kuribole dibo, thanda hoi kena grind kuribo mix. Pani garam kuri kena ase. Machli dalibo. Etia drumstick add kuribo. Masala grind kuri na rakhi ase ke. Etu add kuribo etia. Lid bon kuri dibo. Aro piche te, olop piche te lid open kuri kena stir kuribo. Check kuri thakibo etu. Pani komti hoile aru dalibo piche te. Medium flame te para 40 minutes cook kuri lobo.